Highway road, uff. Bwswk gari rok chalok tho, bwswk bike rok bo chalok tho, smooth khaiwi. Lane le bwsano thik no, hai phano belai no smooth, belai no chalok thogo. Bo se chini Tiprasa kwbang kuk tongmani ADC area ni highway nainai le. Highway salai sinai, town no bai kwrwng romani road, main road. Omo hai si. Uff. O highway omo hai rokno, road rokno belai khabai o. Chini area o bo haino Udaipur to Champanagar, Amarpur to Teliamura, Gondasora to Ambassa khai omo hai rogo. Omo hai khe highway road, road kaham khaiwi nayani muchungo. Belai sopono. Thwiya swkang omo hai highway road chajak kheno omo hai road rokno chini Udaipur to yang Champanagar ba Killa to Ompi rogo pajak khai omo hai highway road kaham khe road rok kaham khaiwi belai no naini muchungo. Kwbwi bo wngnai kha khaibo, tani hwnkhe no chini je accord sign khailaimani, o accord sign implement wng thangkha hwnkhe no, omo hai no twiwi chini central bai kok sawi chini ADC area bisingbo highway rok phano swnamjagwi thangnai hwnwi believe khaibo, bisas khaibo implement wng thangkha hwnkhe no. Hwnkhe no o implement wng thangni no jorao no tabok chwng belai no thansa khe tongmani nango. O thansa wngwi tongmani no no baksa buksu neta kwcham rok, agini neta rok twma khaini muchuk hwnmani le bubagrano haiya sawi thansa no swbaiyani muchugwi tongbai o. Thansa bai le hamani no o implement, o accord, je agreement implement wngya wngwi thang painai. Chini Tiprasa bising baksa buksu omo hai neta tongo. Chwngno chajak, rwngjak, chini jaga develop wngjak. Omo hai khe town chajak, building kuchuk kuchuk, town chajak khe chini borokni nok khe naiwani si muchuk ya na. Tani hwnkhe no borokni uansukmung se aswk kwchana, borok rokno bikhra khe tong rwmani, borok rokno kwrwi khe tong rwmani, khe tong khe se bebkup khe tong khe se bikhra khe tong khe se borok politics thwngmanai hwnwi. Hakhe se borok uansugwi tongna, borokno haino se borok bebkup swnamni mang se uansugwi tongna. Omo hai neta kwcham, omo hai uansukmung kwcham neta rokno no chwng borokni career no pairwi ma painai, bahai khe hwnmale borokni politics career no pairwi ma chwng borok hai neta rokno ignore ma khainai. Boni bagwi no chwng tesa smart mangnai, chini thani o teibo information kaham kaham chwng ma swrwng lainai. Omo hai khe chini jaga o chwngbo road nango, omo hai khe kaham khe tongmani muchungo, omo hai building kuchuk kuchuk kheno chini Tiprasa area o bo chwng rang puisa gwnang khaiwi no tongmani muchungo. Bono daiti no chini imang kwbwi wnglang si thung, Killa to Ompi road kaham wngdi, Udaipur to Champanagar, Amarpur to Teliamura, Gondasora to Ambassa, tei bo hai kwbangma no jaga no kwrwngmani, omo hai jaga daiti no highway swnamjagwi naithok khaiwi no kwchwng kheno wnglang si thung hwnwi uansukmung wish khaiwi. Hambai, love you.